עוד איך מסתולל בעמי לבלתי שלחם. הנני ממתיר כעת חיה ברד כבד מאוד אשר לא היה חמוהו במצרים למן היום ווסדה ועד עתה ועתה שלח העז את מכניך ואת כל אשר לך בשדה כל האדם הבהמה אשר ימאסה בשדה ולא יאסף הביתה וירד עליהם הברד ומת והירד דבר אדוני מעבדי פרעו הניס את עבדה ואת מכניהו אל הבתים ואשר לא שם ליבו אל דבר אדוני ועזוב את עבדה ואת מכניהו בשדה ויאמר אדוני אל משה נתת ידך על השמיים והיוורד בכל ארץ מצרים על האדם ועל הבהמה ועל כל העשב השדה בארץ מצרים ואת משה את מטהו על השמיים ואדוני נתן חולות וברד ותהלך אש ארסה וימתר אדוני ברד על ארץ מצרים ויהי ברד ואש מתלקחת בתוך הברד כבד מאוד אשר לא היה חמוהו בכל ארץ מצרים מאז היית לגוי מאז היית לגוי ויח הברד בכל ארץ מצרים את כל אשר בשדה מאדם עד בהמה ואת כל העשב השדה יקח ברד ואת כל העש השדה שיברח בארץ גושן אשר שם בני ישראל לא היה ברד וישלח פרעה ויקרא למשה ולאהרון ויאמר עליהם חטאתי הפעם אדוני הצדיק ואני ועמי הרשעים הטירו אל אדוני ורב מהיות חולות אלוהים וברד ואשלחה אתכם ולא תוסיפון לעמוד ויאמר אליו משה כיסיתי את העיר אפרוס את כפי אל אדוני הקולות יחדלון והברד לא יהיה עוד לא יהיה עוד למען תדע כי לאדוני הארץ ואתה ועבדיך ידעתי כי טרם תראון מפני אדוני אלוהים והפשתה והשעורה נוקתה כי השעורה אבי והפשתה גבעול והחיטה והקוסמת לא נוקו כי אפילות הן ויישא משה מפרעה את העיר ואפרוס כפיו אל אדוני ויחדלו הקולות והברד ומטר לא ניתח ארסה וייר פרעה כי חדל המטר והברד והקולות ויוסף לחתו ויכבד ליבו הוא עבדה ויחזק לב פרעה ולא שילח את בני ישראל כאשר דיבר אדוני ביד משה